Percuma kaya tapi gawe ngahina. Percuma bager, tapi pura-pura. Percuma cantik tapi kelakuan gak baik. Percuma tampan, tapi hese move on ti mantan. Percuma sodakoh tapi kakak bogoh. Percuma sholat, tapi masih maksiat. Percuma ngaji tapi 3 kali sehari. Percuma jujur, tapi sok takabur. Percuma bahagia tapi ujungnya teu satia. Percuma setia, tapi situ nang dua. Percuma KLX tapi manehna bau kelek. Percuma main efek, tapi aslinya jelek. Percuma cantik tapi kalau percuma cantik tapi iya percuma cantik tapi galak itu ya yo. Percuma tampan, tapi hese move on ti. Action. Action. Ih, 3 nih kan? 2 kali nih. Wah, serawit itu kerang gereng. Action. Videonya ganti. J 2 dulu. Action. Percuma KLX